Léif Kameroden a Kameroden, voilà, hei si mer erëm eng Kéier zesumme fir weider politesch Weichen ze stellen. Sozial an d'Offensiv heescht eise Kongress. Mir, mir sinn déi irrealistesch Lénk. Mir sinn déi utopistesch Lénk. Mir si souguer deemno wéi déi populistesch Lénk, wéi déi mengen, déi soss näischt op Lager hunn. Mir sinn awer och ëmmer déi Lénk, déi ëmmer erëm bäigewënnt. An dat kënnt och net vum Himmel gefall. Ech wäert mat engem klengen Zitat ufänken, well dat bei eis eng Traditioun ass. Dat ass en Zitat op Däitsch. Ech gi mer Méi. Trotz relativer günstiger wirtschaftlicher Bedingungen betreibt auch die Luxemburger Regierung die gleiche marktgerechte Politik. Die gesellschaftlichen Herausforderungen werden von den beiden Majoritätsparteien CSV und LSAP vornehmlich durch die Brille des Standortes Finanzplatz, des globalen Wettbewerbs, der Kostensenkungen, der Privatisierung öffentlicher Dienstleistungen und des Abbaus des Sozialstaates wahrgenommen. Die ungehemmte internationale Finanzspekulation, welcher durch Deregulierung und freier Kapitalzirkulation keine Grenzen mehr gesetzt sind, ist dabei, die reale Wirtschaft in eine größere Krise zu stürzen. Ech mengen, datt dat Zitat missten hei vill Leit kennen. Et staamt vun eisem Grondsazprogramm. Deen hu mer net 2008 geschriwwen oder 2009, wou et wahrscheinlech ze spéit war, fir dat alles festzestellen, mee dat war eise Grondsazprogramm, dee mer am leschte Joerhonnert, am Joer 1999, zu Bouneweg am Casino Syndical ofgestëmmt hunn an ugeholl hunn. 1999, do wou anerer modern wollte sinn, erënnert Iech drun, un den Tony Blair gegleeft hunn an Aarbechter duerch Klammerafen ersetze wollten, do wou mir gesot kruten, mir missen dach realistesch sinn, d'Welt hätt sech geännert, lénks a riets, dat wier iwwerholl. Mir kënnen natierlech net an d'Zukunft kucken, kënnen awer aus der Géigenwaart erauskucken, dat hu mer och schonn deemools gemaach. An dofir gi mer eis och eng Marschroute. Mir analyséieren, mir mobiliséieren a mir agéieren. Mir analyséieren dat, wat eng politesch Partei, op jidde Fall eng lénk an emanzipatoresch Partei, maache muss. Et gi Leit, déi heiansdo bedauern, datt mer net ëmmer esou present sinn, wéi si et vun eis erwaarden. Ech wëll se awer berouegen, Et huet eis a leschter Zäit net u Beschäftegung gefeelt zënter de leschte Gemengewahlen. Eis Erfolleger, och wa se eis vill Energie kascht hunn an och heiansdo midd gemaach hunn, well mer jo och keng Maschinne sinn, hunn eis Motivatioun an eist Selbstbewosstsäin esou wuesse gelooss wéi eis d'Wahlresultater, nämlech verduebelt. Dat huet och domadder ze dinn, datt d'Weltgeschicht sech dramatesch verännert. De Kapitalismus ass an enger historescher Kris, an 't ass réischt den Ufank. E weist sech ëmmer vu senger méi rabiater a barbarescher Säit an huet natierlech och déi europäesch Regierungen als wëlleg Handlanger. Déi Situatioun musse mer verstoe kënnen. Déi Aarbecht hu mer ugefaangen an den Tun huet Iech déi éischt Resultater dovunner virgedroen. Wéi de Karl Marx sot, Et geet net nëmmen drëms, d'Welt ze verstoen, et geet drëms, se ze veränneren. Lénker hei zu Lëtzebuerg an a ganz Europa leeschten zurzäit dës Aarbecht. Mir bereeden eis vir. Mir hunn eis natierlech schonn 1999 net geiert. Da kéinte mer eis d'Fro stellen, Firwat géife mer eis 2012 ieren? Ech schwätzen natierlech net vun den Detailer, mee vun de grousse Linnen, déi d'Ëmverdeelungskämpf ausmaachen. Wann eis erkläert gëtt, Dag an Nuecht, vun deene selwechte Politiker a sougenannten Experten, déi schonn an den nonzeger Jore falsch loungen, datt déi, déi am mannsten hunn, am meeschte spuere mussen, da soe mer hinnen, wa se dat nach net woussten, well se L'économie expliquée aux nuls net gelies hunn, nach net gelies hunn, datt et en Ënnerscheed gëtt tëscht engem Normalverbraucherhaushalt wéi mir all an d'Ekonomie vun engem Land oder vun engem Kontinent. Wat fir de Budget vun enger eenzeler Persoun gëllt, gëllt net fir de Staat, deen iwwert Räichtemer verfüügt a sech och déi Moyene ka ginn oder erëm zréckhuele kann, fir se ëmzeverdeelen. Mee d'Leit awer, méi wéi déi offiziell Experten, kënne ganz gutt verstoen, datt de System, deen se eis verkafe wëllen, Ramschwäert huet. Mir wëssen awer och all, datt et net einfach ass, géint déi neoliberal Dampfwalz unzekommen. Mee wa mir eis richteg uleeën, da brieche mer lues a lues d'Ligegebai op. Mir hunn dat fir d'éischt bei de Gemengewahlen demonstréiert. Mir si vläit net déi, déi sech op all Aweiung ofknipse loossen. Mir sinn och net déi, déi behaapten, Gemengepolitik wier just eng lokal Affär, wou et gëllt, dee beschte Verwalter ze wielen. Well et gi keng lokal Froen, déi keng generell Froe wieren, déi keng politesch Froe wieren. Mir hunn zum Beispill vum Waasserpräis geschwat. Firwat? Net well mer mengen, jidderee misst Waasser gratis verbëtzen, mee well mer soten, engersäits muss ee mam Waasser virsichteg ëmgoen, selbstverständlech, mee och grad well et en Allgemenggutt ass, Soll kee Mënsch vum Waasser ausgeschloss ginn oder finanziell bestrooft ginn, just wann en sech wëll wäschen, kachen oder drénken? Da soll et gratis sinn. An déi, déi iwwerdreiwen, jo, déi solle blechen. Respekt virun de Ressourcen, mee och Respekt virun de Mënschen, dat wollte mer domadder soen. An dofir gräifen eis déi Gréng jo och un. Ech hunn an der Chamber souguer héieren, datt mer Populiste wieren, well mer justement de gestaffelte Waasserpräis wéilten. Si gräifen eis un, well mir si entlarven, well mir hinne soen, et gëtt keng Ekologie, wann natierlech Ressourcen, wéi zum Beispill och de Stroum, do kënne mer an der Stad kucken, nächst Gemengen kommen och, ech mengen Diddeleng ass och nach op der Dagesuerdnung, All déi natierlech Ressourcen oder Stroum, déi kënnen net a privater Hand leien an et kann ee keng Ekologie maachen, wann déi a privater Hand leien. Ëffentlech Hand heescht demokratesch Kontroll, eppes wat déi 5 vir 12 Gréng net verstinn oder vergiess hunn. A wat si och vergiess hunn, a vill anerer, dat ass d'Fro, datt mer matzen an engem Verdeelungskampf sinn an deen huet uewen ugefaangen. Déi Kris, an där mir eis befannen, ass e Verdeelungskampf, en Ëmverdeelungskampf. A mir wäerte just aus där Kris erauskommen, éischtens, wa mer dee Kampf gewannen, zweetens, wa mer bis dohin de Wee ginn, fir eng nei politesch an ekonomesch Uerdnung ze schafen. Dee Kampf ass a Griichenland voll am gaangen, awer och a Portugal an a Spuenien, ouni Irland ze vergiessen. Do ass et natierlech nach méi radikal. Well mir kennen, mir kennen an der Tëschenzäit och dat dat aalt Lidd, Déi Rettungspäck, déi keng sinn, beinhalten dat selwecht Gëft, wéi wat déi Länner zum Ruin gedriwwen hunn, huet. Dofir musse mer och an der Benotzung vun de Wierder oppassen, well ween dat Wuert Rettungspak benotzt, benotzt d'Wierder vun de Finanzmäert, gëtt vun hinne manipuléiert. Et si keng Rettungspäck, et sinn Erstéckungspäck. Wee kann dru. A wee kann dru gleewen, datt eng Vollekswirtschaft sech erhuele kann, wann d'Leit manner verdéngen? A wee kann veräntwerten, datt am selwechten Otemzuch, nodeems d'Leit manner hunn, dann deen och nach d'Sozialleeschtunge soll, un d'Sozialleeschtung soll goen, déi kierzen, komplett, oder privatiséieren, wat plus ou moins op dat selwecht erauskënnt? Wat bleift engem iwwreg? Abee, et bleift engem eppes iwwreg, Roserei a Revolt. An dat wäert warscheinlech och de Wee sinn, net nëmme fir aus der Kris eraus, mee fir aus dem System eraus. An och eraus mat deenen, déi dëse System ënnerstëtzen, wéi se soen, que se vayan todos, ewech mat hinnen, ewech mat deenen, déi de Lounausgläich un d'Präisinflatioun wëllen ofschafen. Hu se net genuch? Si hunn et hei zu Lëtzebuerg scho gutt genuch. Lëtzebuerg, ee vun deene Länner, wou d'Bruttosalairen am gënschtegste sinn, mat enger Finanzplaz, déi hinnen erlaabt, hir Ursprongslänner oder Lëtzebuerg selwer duerch fiskalesch Tricker ze beklauen. Well wee räich ass oder Millioune Profitter asäckelt, déi seng Aarbechter oder Salariéë produzéiert hunn, an duerno keng oder esou mann wéi méiglech Steiere bezuele wëllt, dat ass keen Entrepreneur, dat ass e Raiber. Raiber a Profiteuren sinn och déi, déi eise Rentesystem ofschafe wëllen. Ech wäert net vill Wierder verléieren iwwert déi Politiker, déi déi aktuell an zukünfteg Rentner verrode wëllen, Joerzingte Kämpf zréckdréine wëllen, obwuel mir haut méi produzéiere wéi deemools. Deen eenzege Politiker, dee verstanen huet, datt et him eppes wäert bréngen, ass den CSV-President Michel Wolter. Dat ass och normal, vue datt hien a sëllege Verwaltungsréit vu Versécherungsgesellschafte sëtzt, déi mat Zousazrente schaffen. Wann dës éischt Etapp vum Rentenofbau gestëmmt ass, ass eng Saach sécher, Dem Michel Wolter a Konsorten, deenen hir Rent ass dann nach geséchert. Mir wäerten net midd ginn ze erklären, datt dës Rentereform eng éischt Etapp ass vum Rentenofbau, datt se och net néideg ass, datt d'Rente finanzéierbar sinn, wann ee sech op d'Sich mécht no de massiven Finanzéierungsméiglechkeeten, ënnert anerem wann een de Cotisatiounsplafong ofschaaft. A mir wäerten och net midd ginn, drun ze erënneren, datt d'Liewenserwaardung senke wäert, wann d'Aarbechtsdauer eropgeet, an datt d'Liewenserwaardung eropgeet, wann ee méi fréi an d'Pensioun ka goen, well Aarbecht mécht midd, Aarbecht geet un d'Séil an un de Kierper, um Chantier, awer och an de Büroen. An dann nach iwwerhaapt eng aner Saach zur Aarbecht, Wat ass iwwerhaapt Aarbecht? Leeschten d'Rentner da keng? Ech ginn den Androck net lass, datt déijéineg, déi mengen, datt de Rentenantrëttsalter ze niddereg wier, dovunner ausginn, datt d'Rentner eng Laascht fir d'Gesellschaft wieren. Do gëtt vergiess, wat e Rentner oder eng Rentnerin der Gesellschaft nach alles brénge kann, meeschtens u fräiwëlleger Aarbecht an den Associatiounen an an der Gesellschaft. Datt d'Rentner gratis Räichtum produzéieren, datt d'Rentner natierlech nach ëmmer fit bleiwen an dofir mussen se och kënnen relativ fréi an d'Pensioun goen an dofir däerfe mer eis all net futti maachen op der Aarbecht, fir nach kënnen niewebäi Saachen ze maachen fir eis selwer a fir déi ganz Gesellschaft. Fir näischt, fir näischt, dat gëtt et och, schaffe fir näischt, dat gëtt et och, eppes maache fir d'Gesellschaft, dat gëtt et och, dat wëlle se net verstoen. Mir wäerten op jiddwer Mir wäerten op jiddwer Fall alles drusetze fir géint dës sougenannte Rentereform unzegoen. A mir wäerten och drun erënneren, wann et néideg ass, ween alles drugewierkt huet a ween dat akzeptéiert huet. Dofir wëlle mer och mobiliséieren. Mir hu géint d'Manipulatioun vum Index mobiliséiert. Si ass trotzdeem an engem tragesche Vott vun der Chamber, ouni eis Stëmm natierlech, muss jo iergendeen d'Vollek vertrieden, nodeems den Änder dat gemaach huet, mécht de Serge dat elo, mee si ass trotzdeem duerch d'Chamber gaangen. Mir hunn de Vott verluer, mee de Kampf awer net, well d'Leit wëssen elo och, wou mir stinn a wou d'Indexmanipulateure stinn. An d'Nowéien vun dësem Verrot wäerten nach kommen. Elo kämpfe mer nach op eng aner Front, ganz alleng oder bal, an der Chamber op jiddwer Fall, awer guer net alleng, dobaussen mat de Gewerkschaften. Et ass, wéi ech scho virdru gesot hunn, en aneren Zäitpunkt am Ëmverdeelungskampf. Zur Zäit schwätzt bal keen dovunner, vun der Rentereform. Vläit huet dat och mam Ouschterhues ze dinn, mee mir wäerte ganz bal déi Fro erëm opwerfen. Mir wäerten alles drusetzen, och duerch déi Mëttelen, déi eis Wahlerfolleg erbruecht hunn, an de Stroossen, an de Bréifkëschten, um Internet, innerhalb vun de Gewerkschaften, wou mer present an aktiv sinn, fir opzeklären an de Leit Mutt ginn, fir ze soen, datt kee Kampf, och deen net, och deen heiten net, vu vireran verluer ass. Mir mengen och, datt d'Gewerkschaften esou lues verstinn, datt Konsenspolitik net méi erwënscht ass, datt mat der Regierung a mam Grousspatronat net méi ze diskutéieren ass. Op jiddwer Fall soe mir, wann d'Gewerkschafte bis bereet sinn, de Kampf ze verschäerfen, op d'Strooss ze goen oder wat och ëmmer, mir wäerte mat voller Kraaft dobäi sinn. Eise Kongressslogan heescht Sozial an d'Offensiv. Mir ginn an d'Offensiv, mir bereeden se vir. Lues, fir verschiddener vläit ze vill lues, mee sécher. Mir leeschten eng kollektiv Ameisenaarbecht, déi mer virun 13 Joer ugefaangen hunn. Mir hunn och missen astiechen, mee mir sinn ni ëmgefall. Eis kritt kee kleng. A bestëmmt eno net elo, wou mer eendeiteg manner kleng sinn. Wou mer an der Zukunft vläit méi schnell wéi mir selwer mengen, méi grouss ginn, wéi dat, wat mer nach sinn, well d'Erausfuerderunge sou grouss sinn. Dofir musse mer och direkt agéieren, méi grouss ginn, méi déif an d'Gesellschaft goen. An dat ass konkret, ugefaange bei eis selwer. Déi, déi schreiwe kënnen, solle schreiwen. Dat wäert zemools déi freeën, déi sech ëm d'Gauche bekëmmeren, den Tun an de Kerche Guy. Klammer op, d'Gauche gëtt och nach ëmgebaut a verbessert. Déi, déi schwätze kënnen, solle schwätzen. Déi, déi mam Internet gutt a gären ëmginn, sollen dat maachen. Déi, déi sech a spezifeschen Themen auskennen, sollen hiert Wësse mat erabréngen, well mir hunn nach vill auszediskutéieren an auszeschaffen. Déi, déi gäre bastelen oder kënschtleresch aktiv sinn, déi fanne bei eis och eng Plaz. Déi, déi organiséiere kënnen, sollen sech roueg asetzen. Mir sinn ni zu wéineg. Virun zwee Joer hate mer knapps eng bis zwou funktionéierend Sektiounen, elo sinn et der 6 a si funktionéieren all a mir kënnen der nach méi hunn. Eisen Internetsite Plus Gauche, wéi gesot, gi reforméiert, well mir hu wëlles déi dynameschst Partei ze sinn, an der virtueller genau sou wéi an der reeller Welt. A fir an de Stroosse present ze sinn, do wäert et eis u Geleenheeten net feelen. Elo geschwënn, wéi gesot, wou d'Wieder besser gëtt an et gëllt géint de Rentenofbau ze mobiliséieren. Wann de Wahlkampf eriwwer ass, geet de Kampf weider. Datt mir bei de leschte Gemengewahlen tëscht 6 an 10 Prozent erreecht hunn, ass keng Anekdot vun der Geschicht, et ass eng Bestätegung. Eng Bestätegung vun enger Bewegung, déi Lénk, déi net opportunistesch schwadronéiert. Eng Bestätegung fir eng Partei, déi net krampfhaft taktéiert, fir dem etabléierte Mainstream ze gefalen. Wa mir soen, datt mer géint eng Manipulatioun vum Index sinn, da bleiwe mer dobäi. Dat ënnerscheet eis vun de Gréngen, déi kapabel sinn ze behaapten, si wieren géint d'Gesetz vun der Indexmanipulatioun an trotzdeem an der Chamber dofir stëmmen. Dat huet sech natierlech och fir si bezuelbar gemaach, well si krute vum Juncker direkt en Geheemels an en Zockerstéck a si vum Chef offiziell als regierungsfäeg erkläert ginn. Op esou e Geheemels a Séissegkeete kënne mir verzichten. Wourobber mir awer net verzichten, dat ass eis Verankerung an deene Kräften an der Gesellschaft, déi d'Land reell weiderbréngen. An dat ass net d'Fedil, Dat ass net fënnef vir 12, mee dat sinn déi Dausende vu Mënschen, Fraen a Männer, Lëtzebuerger oder net, egal wéi al se sinn, déi hir Talenter an hir Aarbecht der Gesellschaft an dem Wuelstand zur Verfügung stellen. Dat sinn och d'Gewerkschaften, déi all déi Leit organiséieren, wou mir selwer, ganz viller vun eis op jiddwer Fall, dra Member oder aktiv sinn. Eise Rôle ass deen, wann de Wahlkampf eriwwer ass, Dann muss de Kampf weidergoen, eng drëtte Kéier. Mir zéien eis net zréck an eise Mandater, mee mir benotzen eis Gewënner, fir de Widderstand weiderhin opzebauen. Mir organiséieren de Widderstand zesumme mat de Gewerkschaften, wéi dat op eisem Meeting war an der Maison du Peuple zum Index justement. An de Widderstand wäert weidergoen, och op der Rentefro. Eis interesséiert kee Rentendësch, fir zesumme mam Grousspatronat doriwwer ze diskutéieren, wéi déi historesch Errungenschaft vum Vollek soll ofgebaut ginn. Dat iwwerloosse mer deenen, déi de Leit Angscht maachen, hinne virgaukelen, et wier fënnef vir 12. Déi, déi d'Leit zënter Joerzingten depriméieren, déi, déi hinne soen, et gëtt just eng Alternativ, Däitschland oder Griichenland, déi, déi de Leit soen, wann der net esou arem wëllt sinn wéi a Griichenland, da musst der eeben esou arem sinn wéi an Hartz IV Däitschland. Do muss ee sech nach freeën, datt et an Däitschland glécklecherweis keng gutt strukturéiert rietsextrem Beweegung gëtt, déi mat der Verwahrlosung vu villen däitsche Bierger spille kéint, an och frou sinn, datt et eis Frënn vun Die Linke gëtt, déi nach den neoliberalen Hetzer d'Stier bidden an de Leit nach eng Hoffnung op besser Zäite ginn. Well tëscht deene Parteien, déi d'Leit an d'Aarmut drängen an hinnen all Hoffnung ewechhuelen, an deene rassisteschen an nationalistesche Parteien, déi d'Leit géinteneen ophetzen, gëtt et Die Linke an Däitschland, de Front de Gauche a Frankräich an déi Lénk hei zu Lëtzebuerg. Mir sinn, mir sinn den Antidépresseur vun dëser Gesellschaft. Mir liesen an héieren dat jo regelméisseg, de Leit misst een déi onkamoud Wourechte soen. Wourecht, op Russesch Prawda, dat ass e grousst Wuert. Wat verstinn se dorënner? Sozialofbau, Katzbuckelen virun de Finanzmäert, schaffe bis zum Ëmfalen, fir esou mann wéi méiglech. D'Liewen eréischt genéissen, wann een am Jenseits ass, dann huet een nach besser drun ze gleewen. A bei all deenen Apostele vun der Wourecht, vun der Prawda, wäerte mer eng aner Wourecht virhalen, d'Wourecht, datt d'Leit sech opleene wäerten, d'Wourecht, datt d'Leit net méi matspille wëllen, d'Wourecht, datt d'Leit liewe wëllen a gutt, elo an direkt, well mir just e Liewen hunn a well mer dat genéisse wëllen, d'Wourecht, datt et vill Räichtum gëtt op dëser Welt, wat vun de Leit erschaaft gëtt a wat mer bereet sinn zeréckzehuelen, d'Wourecht, datt et esou eppes gouf wéi de Spartakus, D'Bauerenopstänn am Mëttelalter, wéi déi amerikanesch a franséisch Revolutioun, wéi d'Commune de Paris, wéi 1917, wéi Spuenien an den drësseger Joren, wéi d'Resistenz an Europa, wéi d'Revolutioun an Tunesien oder Ägypten, wéi d'Widderstänn elo a Latäinamerika, déi eis et virgemaach hunn, well se och schonn dat duerchgemaach hunn, wat op eis am gaangen ass duerzekommen. Dat sinn eis Wourechten a si wäerte fir eng minoritär Oligarchie, d'Afedil, de Banken, eng ganz onkamoud Wourecht sinn. Mir sinn déi, déi soen, et ass net 5 fir 12, et ass souguer eent fir 12, eent fir 12 géint Austeritéit, eent fir 12 géint d'Diktatur vun de Finanzmäert, eent fir 12 fir de Widderstand z'organiséieren. A mir loossen Iech net weiderhin d'Gesellschaft futti maachen. Die fetten Zeiten sind vorbei, awer fir Iech, d'Oligarchie, déi Wichteg an déi Mächteg. A wa se mengen, mir missten de Rimm méi enk schnallen, Dann äntwerte mir, De Rimm, deen dee mir raus. Soen Iech Merci.